Yan, marunong na mag-straw. Oops. Baba mo, anak. Yung tubig. Kaya taas mo eh. Walang tubig yan. Oops. Ay! Tama na. Ay! Ay, naku! Naku! Sinisipon pa naman tong batang to. Kamurichin! May sipon. Sige. Okay. Some more banana? Eh, wala na tong banana. Ayan na, last na. Kinakain mo nga yung last na parte. Sige na. Eat some more banana. Eat some more banana, Addy. You like banana, diba?